Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဘဂဝါတော ဘုန်းတော် ခြောက်စုံတို့သော ဂုဏ်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ကိလေသာ ကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ဆိပ်က့ရာ အရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှု ဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါး မြတ်တရားကို ဆရာမကူ သရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမို့၍ ရှိခိုးကရောပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Anekaṃ jātiṃ saṃsāraṃ saṃsāvitaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhassa hoti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭho hoti puna gehaṃ na gahati. Sabbāti phāsukapakā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ saraṇaṃ gacchāmissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārāpaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpāpaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassāpaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā dupāyāsā sambhavanti. Evamhi tassa kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā dupāyāsā nirujjhati. Evamhi tassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jayano brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato pajānāti sahetudhammaṃ. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jayano brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ aveti. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jayano brāhmaṇassa vidhūparaṃ dahitāti mārasenaṃ durupaddavamantarikaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo. Kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Namo tassa bhagavato arahato Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်စုနှစ်ခုသော ဂုဏ်နှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ အရဟတော ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ အရဟတော ဆိပ်ကွယ်ရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်းပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်းပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင်ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား၊ အရဟတော လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်တုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား၊ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကုသရမူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင်ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား နမော ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမော့၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Anekaṃ jātisaṃsaraṃ saṃsāraṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhassa hoti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭho hoti puna gehaṃ na gahati. Sabbāti phāsukapakā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ saraṇaṃ-gacchāmissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārāpaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evampi tassa kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhati. Evampi tassa kevalassa dukkhakandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jihāno brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jihāno brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ aveti. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jihāno brāhmaṇassa vidhūparaṃ dahitāti mārasenā triyobhāsavamantalikaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo. Kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse munupuṅgave, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်စုံ နဂိုတော်ဂုဏ်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ arahato ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ arahato ဆိပ်ကွယ်ရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား၊ arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်တုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား၊ sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကူ သရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင်ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမော့၍ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Anekaṃ jātisaṃsāraṃ saṃsāravitaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhassa hoti punappunaṃ, gahakāraṃ gahadiṭṭhoti puna gehaṃ na gahati. Sabbate phāsukapakā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ tathāgatānaṃ khayamissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārāpaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evamehi tassa kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhati. Evamehi tassa kevalassa dukkhakandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jayanto brāhmaṇassa aṭṭhāsākaṅkhā vappayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jayanto brāhmaṇassa aṭṭhāsākaṅkhā vappayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ aveti. Yathā ve pātubhavanti dhammā atthāpino jayanto brāhmaṇassa vidhūparaṃ dahitāsi mārasenaṃ triyopāsavamaṇḍalikaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse munumbhipuggalè, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati.